Ca wur mi cɔal ɛ Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ kɛ justice mëëdan cɛ rɔ kɔn naŋ ɛ Makuei Lueth. Cuɛ rɔɔdɛ wä kueŋ kä Minister of Information. Kä ɛn jɛ ram mi na ruac kɛ ciör kumɛ, jɛ ram mi na lat nyin kumɛ diaal mi ŋäc secret ni kumɛ. Mi cɔal kɛ natik rasmi bi isim hukumɛ, kä cɔal kɛ jɛ the spokesperson of the government, which is the government tongue, government mouth, government plan, government everything. Kɛ ɣöö ni dan ɛ bi ɣɔɔ kulɛ riɛɛr Makuei Lueth. Ɛ ram kɛl kɛ nɛy tëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ ɣöö ɛŋu mɛ ri̱i̱r rɔɔdɛ kä South Sudan. Makuei Lueth, Makuei Lueth, Makuei Lueth. Ɛ ram kɛl, Michael Makuei Lueth. Ɛ ram kɛl kɛ nɛy ti kɔn in da̱kɛ South Sudan, kä ram kɛl kä kua̱r kɔn in da̱kɛ South Sudan. Muɔyɛ ŋä kɛ tham, muɔyɛ ŋä kɛ tham. Makuei Lueth mi cɛ yi lo̱o̱ bɛ yi nööŋ. Makuei Lueth kɛnɛ Duɔth Guir ni da̱rɛ wä ti. Cikɛ pɛn kä my line bäkɛ la̱r yɛ gɔaa kä mi wa la̱r yɛ. Mark my word, wiaa go̱rɛ jɛ bia jiɛ ɣöö thuɔ. Mark my word, cɛ la̱r yɛ mi bia go̱r bia jiɛ ɛn ɣöö a thuɔ ni ca la̱r a kä tɔ̱a̱ŋ ni dɛŋɛ. Ɛn ɣöö wur in cɔal ɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi yɔal Duɔth Guir ni da̱rɛ ti kɛnɛ kɔn ka̱p kɛ kumɛ Kiɛɛr kä kɛnɛ ti kɔn in ka̱p kɛ South Sudan kä kɛnɛ ti kɔn ti la̱r kɛ ɣöö ŋu mi lɛ rɔ wur jiäŋä kɛnɛ wur nuɔrä. Wur mi yal ɛ Makuei Lueth kɛnɛ Duɔth Guir. Wun da̱rä wä ti ɛ kɛnɛ ti kɔn in ka̱p kɛ kumɛ kɛ South Sudan, kɛnɛ kɔn in ka̱p kɛ Kiir, kɛnɛ kɔn mɔc Kiir plan nɛ, kɛnɛ kɔn mɔc kɛ Kiir kɛ ɣöö bi Kiir bɛ tɛ kua̱rä ma cäŋ walɛ mi. Ci Makuei Lueth cuɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ mëëdan ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ South Sudan bɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ Makuei Lueth. Cuɛ rɔɔdɛ kueŋ kä Minister of Justice. Cuɔ nööŋ a Kiir ɛ kɛn Bor. Cuɔ nööŋ a la Minister of Justice. Cuɛ na bɛ mɛrɛ kɛ ti a larɛ wur a Luk Jɔa ti gɔr kɛ Luk Jɔa, cuɛ Luk Jɔa yiɛn ŋuɔ, cuɛ Luk Jɔa moc kɛ riɛk. Cuɔ kɛ gɔr kɛ ŋuɔt Luk Jɔa, kɛ ɣöö Luk Jɔa jɛ ram mëëdan. Ɛ cɛ kulɛ bä wany justice mëë kualɛ bä moc kɛ riɛk gɔr kɛ Luk Jɔa, kɛ thany kɛ Luk Jɔa. Kä lɛr kɛ jɛn Makuei Lueth jiɔni Luk Jɔa thany kɛ kɛ ɣöö bi rɔ thany thi̱n. Cu Luk Jɔa cuɛ rɔɔdɛ thany thi̱n. Ɛnɔnɔ cuɛ bä ti ŋuɔ cuɛ rɔɔdɛ kuɛ Makuei Lueth. Mëë cɛ bɛ nyɔɔŋ ɛ bɛ South Sudan bɛ dä bɛ 91 bɛ col. Cu Makuei Lueth cuɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛɛn, cuɛ rɔɔ kueŋ kä spokesperson duŋ government. Cuɛ la jɛn Minister of Information kä spokesperson of the government, Michael Makuei Lueth. Mëë cɛ rɔɔdɛ kueŋ thi̱n in wian bäkɛ la̱r yɛn wär kɛ kui̱ yɛn kɛ. Bäkɛ la̱r yɛ information ni kɛ kui̱ yɛn kɛ la gɔ̱a̱rä kɛ piny. A ra la mo̱rä kɛ galam mi yɛ information la̱rä jɛ la gɔ̱a̱rä piny run bɛ guɔ̱ɔ̱r. Makuei Lueth 2013, lɛrɛ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Garɛ Buɔɔr. 2013 lɛrɛ Garɛ Buɔɔr, lɛrɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ɣöö dhɔ thok South Sudan bɛ da̱ŋ walɛ mɛ bi na te dɛkä ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Makuei Lueth. Kɛ planner mɛ kɛ riɛn mi kulɛ ran security nɛ tɔm ni Duɔth Guir. Mëë ca cäpä kɛ nɔnɔ ci ŋut tëëdi. Ci Makuei Lueth cuɛ mëë cɛ ŋa̱c ɣöö cɛ kula nath kɛ rasmi cɛ ɣɔɔ ku nyɔrɛ ba 91 ba col. Cuɔ nana ɛ wur mɛ cɔal ɛ Makuei Lueth. Kɛ plan dɛ kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö lar yɛ mɛ ɛ gua̱a̱dɛ kä bia wä go̱r kä information ni bia jiɛ ma ji̱ ram mi guuri news kä guuri ŋɔa diaal. Ci wur mi cɔal ɛ Kuɔl Manyaŋ cɛ lar nɛ kumɛ mɛ cɛ pel. Kɔn nuɔrɛ cakɔ pel bia kɔn Junubin cakɔ pel bia kɔn ŋa̱c yɛn nuɔrɛ ɛn wä bia liŋ a gɔaa liŋ a jiɛ ji̱ thun. Bia kɔn ŋa̱c yɛn nuɔrɛ wun nɛ min nɛ kɔn luŋu. Wur mi cɔal ɛ Makuei Lueth cɛ wee kɔn cakɔ pel kumɛ cɛ pel kɛɛliw. Kumɛ cɛ pel cɛ jiɛ. Banɛ cɛ päl. A jɛn Makuei, a jɛn wur cɔal ɛ Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ ka yɛn. Thil ram mi ciɛ mɛr yɛn kä ka mɛr naŋ ba wä yɛn ba thiec kä ji̱n ŋu kueth yi kumɛ yi kumɛ pel ɔ. Mi ya lar ɛ wur Bar Kadhal. Mi ya lar ɛ wur nuɔrä ɛn ɣöö ci kumɛ yɛ pel yɛ yɛn ni cuŋä. Bar Kadhal kɛnɛ wur nuɔrä mi ya lar ɛ kɛnɛ kumɛ yɛ pel yɛ yɛn ni cuŋä. Nɛy tëë kɔn kä mɛ raan Equatoria mëë yan kɛ wur cɔal ɛ Kilisto mëë ca lar ci kumɛ pel cuɔ yɛn. Mëë lar ɛ kumɛ jiɛ ma yɛ ciɛ nath cuɔ yɛn. Mëë ca lar ɛ wur mi cɔal ɛ Ŋuin Guer, Aguer Ŋuin kä Ja̱a̱ŋ, cɔal ɛ Ŋuin Aguer dɔ̱ŋ ba ŋa̱c ɛ gat kɔn ŋa̱c kɛ gat ɛ Ja̱a̱ŋ politician ɛ. Mëë cɛ lar ci kumɛ yɛ jiɛ kä nɔ rɛ, jɛ nɔ kumɛ yɛ jiɛ kä ran nɔ rɛ Bar Kadhal cuɔ yɛn. Mëë ca lar ɛ gaat ɛ buɔr ɛ kumɛ jieth ram ɛ yiɛn kɛ. Ca lar kɛn kumɛ yɛ jieth ram i̱ yiɛn Kuɔl Manyaŋ kä thi ram i̱ yiɛn wur mi cɔal ɛ Makuei Lueth. Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ jiɛn pan. Mëë yɛ guiɛn wä jɛn ɛ minister of nathik rasmi bi sim kumɛ ca ŋa̱c ram i̱ nyuɔn kumɛ jɛn. Kä ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä Makuei Lueth kä ci nuɔɔri a waŋ diɛl ɛ bä gaarä buɔɔrä kɛ nak kɛ na. Ci Makuei Lueth yɛ juɔl ɛ nyɔk ɛ cuɔn ɛ math cuɛ wä bɛ loc kɛ justice. Ko bä Riek Machar bɛ wä kum. Bä ka nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ya yiɛn ba kuɔmɛ ŋän Makuei Lueth bä la Minister of Justice bä ka kuɔmɛ ŋän. Mëë nyɔk guiy a nɛn Dɛn Tuaŋ ci Dɛn Tuaŋ wee gaarä Makuei Lueth ɛn Makuei Lueth bä ka nuɔ̱ɔ̱r nɛn ɛn tädi. Ci Dɛn Tuaŋ jɛ information ɛ kam raayɛ na jiɔ Makuei Lueth bä ka nuɔ̱ɔ̱r nɛn tä pany ma wecä kä justice wee nɛn ɛ ka nuɔ̱ɔ̱rä. Ca nɛn ɛ Makuei Lueth. Mäc Makuei Lueth wi̱i̱ jɔk kueŋ piny cɛ guiɛn ɣöö te ɣɔɔ kɛ mi jiök kɛ wäl mi cia bi, mi ci na bok kɛ election. A kɛ yɛn ɛ South Sudan bakɔ riɔp bakɔ gɛr ɛn South Sudan. Ciɛ den ɔ gɛr kɛ kumɛ. Jɛ ŋu lɛl ɛ Makuei Lueth. Cɛ jiɛɛn ɛ Makuei Lueth. Ɛ walɛ mɛ thiaŋ cɛ rɔɔdɛ yɛn nu jɛn kɛ rɔɔdɛ cɛ rɔ kuany ila bi ɣöö ɛ jɛn mi cɔal ɛ parliamentary kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö bɛ ŋɔa kulɛ path ba ya path kɛ parliament. Muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm. Muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm yɛn wärä, muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm ni naath, muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm ram raan, muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm. Cɛ ŋu lɛl ɛ Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ nyɔ jiɛɛn cɛ rɔ kuany ila bi ɣöö ɛ parliamentary jɛn ɛ bɛ la kuäär parliament. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ path ŋɔa diaal bɛ wä lɔw ɛ ti ɛ ca kɛ path ni kä parliament. Bɛ wä wee lɔw ɛ ti ca kɛ path ni kä parliament. Ɛn ɣöö ba ŋa̱a̱ŋ ŋuɔ̱r ba ŋa̱a̱ŋ nɛ ba luŋ ca kɔ lɔw yikɛ thuɔ̱k. Lɔw ya rial kä kɛn yikɛ thuɔ̱k lɔw cɛ kɛ rial kä Makuei Lueth ti kɔn ba nääŋ ni na ba nääŋ nuɔ̱ɔ̱rä ba cam na ba ŋu lɛl ɛ kɛn ja̱a̱ŋ cɛ kɛ jɔl ɛ kɛ lɛn cɛ kɛ gɔ̱a̱r piny cikɛ thuɔ̱k tɛ̈ri pɛy wɛɛk kä ɣöö ba kulɛ path di ŋɔa. Kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn kuäär Makuei Lueth. Ɛ jɛn kuäär South Sudan cɛ Kiir. Kuäär South Sudan ɛ Makuei Lueth cɛ Kiir. Guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ a duɔth guer ɛ lap secretary lap raan am nidɛ. Guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ a duɔth guer. Nɛ yɛ ti. Nɛ yɛ ti. Nɛ da̱r wä la nyuɔth yɛ ti wunä. Ciaŋ kɛl mi wiaa waŋdun pal wiaa guɛy lɛɛr. Yakä ŋa̱c ɛ ɣöö ram mi ciɛ study gɔaa ɛ riɛk South Sudan. Bɛ jiɛn Makuei Lueth kä tet mɛ bär mɛ ni̱n a thi̱n ɛ Makuei Lueth kä bɛ jiɛn wä duɔth guer tet mɛ bär mɛ ni̱n a thi̱n. Anɛn ɛ däk nuɔ̱ɔ̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱n naŋ nanɛ kä rɔm ɛ ji̱th kɛmɛ. Nɛ naŋ nanɛ kä wä ba dhɔr päl ba na bok ɛ tayara mɛ. Tɛk gat da̱rä wä, gat da̱rä wä ti lat ɛ yɛ ti ni ciaŋ ti wun ti kuën ɛ yɛ ti cäkɛ jɔl study gɔaa gat da̱rä wä ti wun ɛ guɛy kɛ gɔaa. A jɛn dee lar yɛ wɛ̈ɛ̈n mɔ Makuei Lueth a jɛn kä kumɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr. From Minister of Information cɛ ŋa̱c cɛ jɔr yalä kä yɛ ŋuat ya riöp thi̱n cɛ rɔ jɔk jiɛt yɛ rɔ nyɔk kueŋ kä min cɛ rɔ nyɔk kueŋ justice jɛn idan bɛ rul yalä kä cɛ rul kä yalä kä ji̱ thuɔ̱k cɛ rɔ nyɔk jiɛt ɛ pany kɛ wä ba duɔr path bɛ election kulɛ path. Bɛ kulɛ la nyɛn kuäär ba bi na wä kä election. Kɛ gat rɔ buɔr ŋa̱c kɛ no̱o̱ri kä kɛn riɛk mi a rialä kɛ gɔaa buɔr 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 buɔr. Mɛ a rial a kɛ riɛk gɔaa. Ba kapɛ kɛn ɛ riɛk mi ci buur nɛn thi̱n nɛn ɛ. Bɛ bar, bɛ bar, bɛ bar a karɛ nɛn riɛk mɔ. Bɛ cɛrɛ kɛ riɛr bia kɔlar ɛ gaja. Mɔ yɛ kɛ thɔm, mɔ yɛ kɛ thɔm. Bia kä pälä kä yɛn ji̱ käny. Bia pälä kä kɛ walɛ mɛ riɛr mɛ bɛ lar, bia pälä kä cä kui̱ ni yɛ. Lakin ɛ riɛr mɛ ya lar. Bia pälä kä yɛn ji̱ käny cä kui̱ ni yɛ, lakin ɛ riɛr mi ca lar bia pälä kä yɛn ji̱ käny ayo ciɛ manä ji̱ käny bia pälä kä. Ciɛ manä ka ja yɛn ka jiö bia pälä kä. Ɛ riɛr mɛ bä lar ɛ bia pälä kä. Ca kulɛ lar ɛ ka ja. Ca na jiɛ wä na kɛ macin, jäl na, jäl na, jäl na kɛ lany, jäl na kɛ lany, wä na kɛ lany. Ɛn ɛ wä na dɔr kä SPLA. Mɔ yɛ kɛ thäm. Ɛ wä na dɔr kä SPLA, wä na nɛn kɛ na, wä na kɛ lany, wä na kɛ lany. Cɛ na gui̱i̱ŋ ka ja, cɛ na gui̱i̱ŋ wä na, cɛ thok ɛ käp, cɛ na gui̱i̱ŋ wä na wur ka ja, cɛ na gui̱i̱ŋ wä na, cɛ wä na kɛ lany, wä na kɛ lany. Cɛ yal, cɛ wä garɛ. Nɛy ti. Cɛ wä rɛy duŋ ɛ nuäär. Cɛ gat kɛl wä, ŋa̱n a ŋa̱n dhɔ nuäärä. Ɛ wä ji̱n dhɔ nuäärä. Ɛ ri ji̱n dhɔ nuäärä. Kä ji̱n dhɔ dikä. A jiɔk a rɔ ŋa̱n dhɔl ka jiɔk. Ɛ wä jiɔk Kiir, jiɔk Kiir, jiɔk Kiir. Ka dämaar jiɔk Kiir, jiɔk Kiir. Ŋa̱c jɛ ma bi dhɔran däw ci la ti raar thin. Ma bi dhɔran däw, ma bi dhɔran däw kɔn ji̱ känyɔ ci la ti raar thin jiök Kiir, jiök Kiir. Ŋa̱c jɛ kɛ däman ɔ dee ti diaal wä ti wa wä däw dee ci bi kän ci dee raar thin. Taban example. Min ani bi South Sudan da cɛ kän thil kɛ bɔr thin. Mɛ bi na dä kä South Sudan bi na dä bi na giɛn piny ni. Cɛ la kän thilɛ bɔr mi te thin. So jɛn dee lar yɛ wä Makuei Lueth. Jɛn dä South Sudan kä ŋot ɛ bɛ dä. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham, mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Cɛ yiɛth ni yɛn ji̱ käny, mi ca lar ɛn walɛ example ɛ jɛn, kɛ yɛ lon ɛ ɣöö ji̱ käny kɛ ji̱ dä kä nɔw. Cu jɛ bi naŋ ɛnɔ than a ba translate kɛ rɔŋ kɛn. Than a ba translate thaban ram kɛl mi ci riɛr mi ciɛ lɛ lar kɛ example ɛ. Ɛn ɛ riɛw, te na dial thin, tekɛ thin ji̱ Pangak, mi te thin nyuɔn ba̱ny kɛ lɛ ji̱ käny. So nyuɔn ba̱ny kɛ ji̱ käny. Ni ti wä dɔɔr in dial, tekɛ thin a duɔ̱k gui̱n ɛ kua wä lɛ bä dee wal ti lɛ kɛ ji̱ käny. Dak wä wal ti lɛ kɛ ji̱ käny kä rɔɔdiɛn. Lɛm no example mi ca lar. Ba lar. Cɛ lon ni wun ni ɛ ji̱ käny kɛ ji̱ dä kɛ nɔw. Cɛ lon ni ka jiök kɛ ji̱ dä kɛ nɔw. Cɛ jɛn. Lakin example mi ca lar mi bal dɔl na kä bi na muc kɛ fan, kä bi na lɛ wä, kä bi na lɛ kit. Jɛ lat kɛ ni jɛ ko example ca lar already. So min dee lar yɛ. A jɛn wun ni walɛ ba raar ci min ni kä ci dak kɛ thuɔ. Duɔth kɛ 10 minute, ba rap a bi jiɔni yɛn nɛ Makuei Lueth. Cɛ rɔw nyɔk kueny. Cɛ wä kä parliament kɛ kui̱ wä nɛ parliament thilɛ raan ka̱n rial kä thilɛ ŋu minister jiɛk ya gän ɛn wal. Lakin wɛ jɛ rial kä kui̱ wä ba lɔw kiɛn ba kulɛ pass kɛn. Ɛmani wä ba ŋu language ba lɛl bɛ la wä ca pass ɛ parliament bɛ la wä gɔr bɛ wä ya pass ɛ parliament. Bɛ mɛ gɔr Makuei Lueth bɛ wä ya pass ɛ parliament. Ba ŋa yɛn bɛ wä ya pass ɛ parliament. Ba ŋa kum bɛ wä ya pass ɛ parliament. Ko thilɛ kua kum ɛna. So a jiɛ nan ben bab lar yɛ Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ kuany. A rɛwdɛ min dɛ diɛn a takä study tɛkɛ mi kuay study a kä Nuɔrä a bɛ raar kɛ jɛ. A yɔɔnɛ walɛ mi wajɛ rial kä gɔaa kä ma ka jɛ luɔ̱ŋ rial kä gɔaa. I'm not gonna come out with it. Cɛ dɛ bɛ raar kɛ jɛ. So bɛ raar kɛ jɛ ku yow nɛ cɛ jɔl kɛ study ko ŋän duɔl a jɔal a jɛ study. Bɛ kulɛ bɛ raar kɛ jɛ cäŋ nɛ lar yɛ walɛ mɛ. A bä ŋa yɛ mɛ study kɛ run mɛ bä yɛ lɛr kɛ run. A jɛ nɛ kualɛ kuay lɛ bi kui̱n yɛ walɛ mɛ thuɔdɛ jɛ nɛn ko ŋa̱c jɛ wä ŋum bɛ lɛ rɔɔdɛ duŋ ca yɛ ŋa̱c wä news ca yɛ dɛ lat ca yɛ dɛ bi jiɔn Nuɔrä news kɔn tɛn lɔ ba kɛ yɛ kɔ bä yɛ bi jiɔn news kɛ tin. Kä mi lɛ rɔɔdɛ jɛ nɛn. A jɛ nɔ nam riɛk mi a ben nɔ. Cɛ bi la duram kɛl. Min bɛ min ba lar yɔɔnɔ walɛ mi wajɛ wä luɔ̱ŋ kɛ rial kä walɛ kɛ run kɛ muɔlä. Bɛ lar yɛ lap cät in dhan bä kulɛ bä ruac thin. Wut in cɔal tɛkɛ bä lar yɛ lap cät is normal as a human being. Bä ruac as a human being. Palɛ ŋä kä yɛn ji̱ luaak Kuɔth, spiritual ni yɛn kɔn a liɛŋ ɛ nyin kä yɛn gi̱th ni palɛ ŋä kä bɛ ri riɛr ɛmɛ kä lat jɛ kɛ wun ɛnɛ, I'm a human being, ŋän ɛ ŋä raan. Carä kɛ yɛ ɛ ŋä raan. Jiɛk lɔcä latdä mi jiɛ. Diɛŋä correct ɛ naath mi cɛ mi jiɛ cɛ lar ɛ ŋä raan carä kɛ yɛ. Ɛ walɛ mɛ cɛ mi cɛ lar yɛ ɛ on 19 than a ba ji̱ wä ka cäŋ ka lar walɛ mɛ ɛ on 19 ɛ walɛ mɛ. Ɛ cäŋ kä 19 ɛ walɛ mɛ kä pay bäkɛl. So than a ŋa̱c kɛn wun ɛ nɛ dɔŋ cäŋ bikɛ wee cäŋ dɔŋ ka ɛ lar. Ɛ jɛn dee lar yɛ walɛ mɛ. Ɛ cäŋ kä 19 kä pay bäkɛl. Bɛ than a la wä kɛ but dɛŋ kiri cäŋ kiri ɛ lar. Ɛ cäŋ kä 19 kä pay bäkɛl. Ɛnɔnɔ a jɛn gua̱a̱ naan in nɛ min bä lar yɛ ɛn wiaa nɛ mɔ. Wur bä ruac thin, spiritual issue, but cieŋ nɛ gisis. Kä ŋän bä ca yieth ni gisis nɛ bia ŋä päl kä latdä nɛ history mi ci tuɔ. Jesus, mëëdan mëë gɔany kɛ jɛ. Jesus mëë gɔany kɛ jɛ mëëdan. Gɔny ɛ cie man mëë ŋap kɛ jɛ ŋap ɛ cie man cɛ ŋap Rom. Ŋap ɛ cie man ni Jesus. Kɛ cie man ni tëë kɔn ɛ cuɔ ŋap in Jesus. Kɛ cie man ni tëë cuɔ gɔany kɛ ni juc pua̱nykiɛn. Cuɔ Rom ɛ jiök ji̱n ɛ wur ɛmɛ jɛn wur nan in pen kɔ wun ɛnɛ pen ji̱ wä bi la kuäär. Cuɔ Rom ɛ jiök wur ɛmɛ jɛ nan in pen wä bi ɣɔt bakɔ tekɛ pi̱th kɔn juc. Wur ɛmɛ jɛn wur nan in pen kɔ wun ɛnɛ kɔn ɛ bakɔ gɔw kɔn juc. According to right diɛn in juc tëë kɔn ɛ ca lɛl ɛ kɛn ji̱ Israel. Ɛ kɛn nɛ ram mɛ pen kɛ gɔy kä mi pen kɛ ŋɔa. Ɛ Jesus. Ɛ kɛn ɛnɔ. Ɛ kɛn ram min pen kɛ ti gɔw, kä pen kɛ kuan, kä pen kɛ miɛl, ɛ Jesus. Ɛ kɛn ɛnɔ. According to the Jewish Ɛ kɛn ram mi pen kɛ mi̱el ɛ Jesus. Ram mi pen kɛ pua̱a̱ ɛ Jesus. Ram mi pen kɛ kuän ɛ Jesus. Ram mi pen kɛ pi̱w ɛ Jesus. Ram mi pen kɛ bikɛ gɔw ɛ kɛn ɛ Jesus. Anything mi a lɛl ɛ kɛn ɛ kɛn ɛ Jesus. After a while mëë ca ku study na mëë ci na ku bi nyuur ɛn juc ni na rɔɔd yɛn ci bi nyuur ɛn juc. Ca bi ji̱ Jesus thilɛ mec kɛ lɛ kɛ raan. Wur mi yɔalɛ Jesus thilɛ mec kɛ raan lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ wur yɔalɛ Jesus ca ji̱ thilɛ mec kɛ lɛ kɛ raan lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ dɛ ɛ wun ɛnɛ yɛn juc lɔw den kɛ lɛ gɛɛr gaat lɔw cikɛ jiɛ ti kɔn lɛt kɔn kɛ ti ŋuɔ gaat cikɛ gɔw gaat tɛ ti ŋuan ti wä jiɛk ciɛŋɛ dan kɔn juc. Gaat den lɛ gɔw kɔn juc gaat. Kɔn ji̱ juc gaat den kɛ lɛ gɛɛr ɛ nyin kɔn den ɛ gɔw mɔ ɛŋɛ ɣɛ tham. Kɔn nyin kɔn den kɛ lɛ gɛɛr den ɛ gɔw. Mëë ca guiy ɛ juc ɛ ruac ɛmɔ ca guiy ɛ ji̱th ɛmɛ jiön naan ɛmɛ. Ca juc ca wä gɔany kä kumɛ Israel ca wä gɔany kä kumɛ Rom wä ji̱n ɛ. Ɛ ji̱th ɛmɛ mi yieen nɛ ta̱ di pany kɛ ciɛ yieen te di kɔn bikɛ gɔw kɔn juc. Ni kual nɔŋ ni ɛmɛ jiön yɛ ta̱ kɛ study kɛ history. Bɛ la̱r yɛ gɔaa. Kɔn tɛkɛ dämandan mi a ŋa̱th nɛnɛ. Mi a puanɛ jiath nɛ. Canɛ puanɛ jiath kɛ run diali. Canɛ ŋa̱th kɛ run diali. Including dɛn tɔŋ ta̱thi̱n jal nɛ muth maarɛ wayɛ puanɛ jiath. But cɛ muth maarɛ yɛ nyɔk gueth mëë cɛ ŋa̱c wun nɛnɛ. Ɛ ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ cɛ gua̱n tɛ̈r cɛ bɛ nɛn. Cä muth maarɛ bɛ dee puɔ̱n jɛ yɛ bɛ gua̱th. Cä wä bä nyuur ŋä nuɔɔr. Ca yɛ bi pua̱r kä ca bi te nɛn di pua̱r kɛ jɛ. Dämandan pua̱n jɛ jiath kɔn kärɔɔdan. Dämandan ŋa̱r na jɛ ŋa̱r kɔn kärɔɔdan. Dämandan gɔnyɛ kɔn kärɔɔdan. Dämandan canɛ jɛ pua̱r jiath for no reason. Rum banɛ bɛ wee rum kɛnɛ muɔlɛ gaarɛ ram in puɔr jɛ jiath. Ram in puɔr jɛ jiath banɛ kulɛ bɛ ruac banɛ cɛ kɛ juc cäŋ kɛl. Cäŋ kɛl banɛ cɛ kɛ juc. History mɛ bɛ ben bɛ rɔ repeat cäŋ kɛl gan gan kɔn. Ba la na riɛr mɛ ji̱ bɛ mak mal mɛ dit ba la riɛr mɛ ca kɔ lar den tɔŋ. Ɛn wä nɛy tëë kɔn ya ji̱ a puɔr jɛ wä bi jiɛ kɛn final wä puar kɛn ram ɛ innocent jiath cäŋ kɛl. Kɛ history dan kɔn nuɔrä banɛ bɛ jɛ. Tɛkɛ dämandan mi yan a puɔr jiath. Kɛnɛ laat kɛ kɛnɛ jaakɛ canɛ puɔr jiath for no reason. Ci ŋän a profit. Ba lat ni jɛ yɛ future ba bɛ jiɛ gat kɔn wun ni gat mun a rɔ pal piny ci ɣɔw ku nyuur. Canɛ ku nyuur, canɛ ku nyuur kɔn kärɔ, canɛ ku study. Banɛ bɛ jiɛ tɛkɛ ram yan a puɔr jiath for no reason. Canɛ a puɔr jiath kɛ ɣöö canɛ gua̱n tɛɛr canɛ jɛ guic. Mëëdan juuc ca yɛ ŋäc yɛ kɛn ɛ wä nɛy ti kɔn in pen kɛ dhɔr. Pen kɛ bikɛ tekɛ dhɔr. Ɛ kɛ jɛ lap ni kualɛ bä ca miɛɛr ɛ kɛn mɛ kulɛ yiëë jɛ lap ni walɛ mɛ. Ku mɛ yi kulɛ bä yiëë kɛ jɛ lap ni kɛ 1950, 1940 some, 50 something mɛ ba dhɔr yɛn kulɛ jiɛ kɛn. Ca kulɛ wä jiɛ jɔw kɛn ɛ gua̱n tɛɛr yɛn cɛ kula ji̱ thɛn gua̱n tɛɛr yɛn, gua̱n tɛɛr yɛn ɛ jɛ lap. Ca kulɛ wä jiɛ jɔw kɛn ɛ gua̱n tɛ̈r yɛn pin kɛ bikɛ te dhɔr. Ɛ jɛ lap nä nɛnɛ Suria, nɛnɛ Egypt, nɛnɛ mi cɔal Lebanon, nɛnɛ ɛ kɛn duɔl Arab tëë kɔn, ɛ kɛn tëë pen kɛ juic ɣöö dee juic dee te dhɔr. Ɛ Palestine kɛ dee kɔn ɛ pen kɛ juic ɣöö juic dee te dhɔr. Ca bɛ jiɛ kɛ nɛy dee pen kɛ ɣöö dee rɔ luäŋ dee kɛ la na. Ca jiɛ kɛn kɛ jɛ lap ni cɛ Jesus. Ɛn Jesus mëë kualɛ gɔaa ni jɛ kɛn ɛ jɛ ɛn pen kɛ wä bikɛ la naath. Ca wä jɛ kɛn final ya lo̱k ɣän bɔɔn ya jɛ kɛn wä ca ŋap nɛ innocent person. Ɛn te nɛ gatdan ma ŋap kɔn ɛ for no reason. Kä cɛ study ŋänɛ kä study gɔaa kɛ wä bɛ kulɛ bi kuën yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. Tɛkɛ ram ma ŋap kɔn ɛ for no reason. Banɛ ŋɛ̈ny walay, walay duŋ thilɛ jɛn, kɔn dee cop ni ro̱o̱ nhial kɔn nuɔ̱ɔ̱rä, duŋ thilɛ jɛn, kɔn dee tɔ̱ ri bup, dee ni pieth, dee dhɔran dee la pi kɛɛliw, dee la maŋga kɛɛliw, mi yan ɛ ŋap te di pany, dhɔran kɛɛliw, dee la jɛn wä, dee carä, dee tɛ ya, dee jal thin, dee tɛ ya, dee bä ni ro̱o̱ nhial, dhɔran kɔn nuɔ̱ɔ̱rä, mi yan ɛ ŋap te di pany ŋa dan mɔ, kɔn dhɔran nan, dee rɛ pärä kɛ deny lɔɔrä cäŋ canɛ jɛ pith. Ɛn ka danɛ mi yan ɛ ŋap te di pany, ɛn ka danɛ mɔ jɛn, ŋap nɛ raan. Kä canɛ jɔl ŋäc wä nɛ ɛŋu mɛ ŋap kɔn raan kɛ jɛ. Canɛ jɛ kum lɔɔrä, ɛ kanɛ kum ɛ gua̱n tɛɛr. Canɛ gatdan canɛ jɛ kum ɛ ka̱n ɛ kum ɛ Gua̱n Tɛ̈r. Canɛ kulɛ guic ni Gua̱n Tɛ̈r ni kɔnɛ. Wanɛ guic ni gatdan, wanɛ guic ni gat kɔn. Banɛ gat kɔn, banɛ ŋa̱th. Banɛ rɔ ŋa̱th. Canɛ Gua̱n Tɛ̈r, canɛ jɛ nen. Jɛn case in bä ruac thi̱n kɛ payɛ mɛ kɛ juɔmɛ kä bɛ explain gɔaa kä yɛn wärä. Ɛn wun nɛ nɛ kɔn ŋa̱th nɛ gatdan kɛ ŋa̱th nɛ rɔ̱dan for no reason. Canɛ Gua̱n Tɛ̈r an in ja̱ŋ ku kɔlɛ nɛ canɛ jɛ guic guɛc nɛ nɛ puɔ̱ny kɔn for no reason. Ɛn Gua̱n Tɛ̈r kuɛ kɔlɛ jɛ yiëë kɔn kɔn kɛ rɔ̱dan. Kuɛ kɔlɛ jɛ ga kɔn kɔn kɛ rɔ̱dan. Kuɛ kɔlɛ jɛ kɛ nan rɔ̱dan kɔn kɛ rɔ̱dan for no reason. For no reason. Ko canɛ thuɔ̱k canɛ päl canɛ jɛ nɛn mɔ yaŋ kɛ tham. Ko canɛ thuɔ̱k canɛ päl canɛ jɛ nɛn. Ɛ run kɛnɛ muɔl mi wi̱c nyuur ma ji̱ ram mi ŋäc yi̱ mi nhɔw nuäärä mi wi̱c nyuur. Wa kuën ji̱ kɛn diaal kɛ detail. Ɛn ɣöö nɛnɛ from this, from this, from this. Ban mahakama ban lɛp. Bɛ mahakama bɛ lɛp. Bi lɛ mahakama ji̱ nuɔɔr. Kɛ ɣöö ŋa bi raa lɔrä. Banɛ bɛ nyuur run kɛ muɔlä. Banɛ mahakama banɛ bɛ kuɛn. Bɛ bɛ kuɛn yɛ lɔw ti kɔn i̱ ŋam nɛnɛ rɔ̱dan kɔn kɛ rɔ̱dan. Gua̱n Tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Gua̱n Tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Ciɛ gaat manɛ kɔn kä ciɛ kɔn. Jɛn guam bɛ bɛ lar yɛ kä bɛ bɛ explain kä yɛ gɔaa. Bɛ bɛ kuën yɛ from the beginning until the end. Ram mɔ ɛ innocent. Bɛ bɛ kuën yɛ gɔaa. According to my study mi cɛ lɛl kä bi kuën evidence. Bi kuën evidence. Bi kuën evidence ti gɔw ti bi ŋäcnɛ wun nɛnɛ. Raan mi ca kɔn kam example mi gɔaa ca ji̱thɛ ca kɔn ŋa̱th lɔrä gaar cuɔrɔ lɛ ŋa̱th lɔrä gaarä cuɔnɛ gaat manɛ kɔn lɛ ŋa̱th lɔrä cuɔrɔ lɛ ŋa̱th lɔrä. Kä ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛnɛ nɛ ji̱thɛ cuɔ betray nɛ rɛy ja̱a̱nɛ kɛ da̱ŋ wärä wun nɛ da̱ŋ wärä jälä kɛ nɛ da̱ŋ wärä wäl diɔ̱k diɛn jɛn gaarä kä cuɔ betray ram kɛ nɛ da̱ŋ wäl diɔ̱k ti nɛ da̱ŋ wäl diɔ̱k ci dee kulɛ nɛ cɛ mi alä nuɔr. Ɛ ɣöö kɔn ɛ naan ɛ rɔ kärɔ ŋa̱th ni rɔ̱dan. Ɛ jɛn kulɛ jɔɔy in tɛdi. Mi but i̱ guiy ruac ruac kɛ ji̱ Bentiu. Puɔr ni ram kɛl ɔ jiath. Ci but i̱ guiy ruac nak Pangak. Puɔr kɛ ni ram kɛl ɔ jiath. Ci but i̱ guiy ruac ruac kɛ na rɛy lɔkä. Ma ruac kɛ ma both ruac gal lɔkä te kiɛn kɔn. Puɔr kɛ ni ram kɛl ɔ jiath. Mi yi but i̱ guiy ruac ruac kɛ na kɛ rɛy Jikäny. Puɔr kɛ dee ram kɛl ɔ jiath. Gar can te ku car ba ram puɔr, ram ca puɔr jiath mɛ la puɔr ri jiath ni ciaŋ. Ba mɛ ikɛl mɛ no̱o̱ŋ dik ba bɛ kueŋ ni wi̱i̱dɛ. Gar a puɔr jiath ŋu puɔr jiath exactly. Min puɔr kɛ ni jɛ jiath ɛ luŋu. Dee wuk kään thi kɔn i̱ bi det nä. Kɛ ɣöö raan banɛ jɛ kum kɔn mɛ kuɔm ni raan ɔ ŋuk kɔn raan banɛ pär ɛ kuɔm thi kɔn i̱ bi det nä. According to my understanding kɛnɛ my study ti cä muc ni jɛ study in kieth nuɔrä kɛɛliw. Raan ŋam ni lɔ raan kuɔm ni lɔrä. Raan kum kɔn lɔrä sakit. Ɛ innocent man. Bɛ li̱w lap innocent kɛ bɛ tik lap innocent, innocent man ŋap kɔn ni jɛ lɔrä. Bi ŋä lo. Bi ɛ lo run. Bi cɔw di bi ɛ lo. Bi ɛ kueth, it's up to you. Cä bä kɛ ji̱. Cä bä kɛ wä nɛ bi lat ni ji̱ ti gɔɔ ba wä lat ni ji̱ thuɔ. Ba kɛ wä lɛ waŋ di bi jiɔ jɛ nɛ kɛ miac ci dui̱r ji̱ nuɔr. Ba kɛ wä bi bɛ jiɔ gua̱n tɛ̈r wä jaa thi̱n ji̱ nuɔr. Ba kɛ bi bɛ jiɔ ji̱ ram mi raan gua̱n tɛ̈r wä jaa thi̱n gua̱n tɛ̈r wä ŋa̱l. Ba kɛ raar wä mɛ kɛ video dee kɛ wä bi jiɔ nɛnɛ ram mi näk naath ɛ ŋu. Ba kɛ wä bi bɛ jiɔ nɛnɛ ram mi naan näk nuɔrɛ ɛ ŋa̱l. Ba kɛ wä bi bɛ jiɔ ram mi kuëël in kual nyi nuɔrɛ ɛ ŋa̱l. Ba kɛ wä bi bɛ jiɔ ram mi lo̱c ciaŋ nuɔrɛ ɛ ŋa̱l. Cä bä raar kɛ wä nɛnɛ ɛ go̱o̱n ɛ kuäär kɛ te den tɔ̱a̱ŋ mi go̱o̱r bi mɛn ni rɔɔdu. Cä bä raar kɛ ɣöö tɛɛkɛ mi go̱o̱r ni jɛ kɛ ji̱ kɛ go̱o̱r ni yio̱w ku biŋ duɔl yio̱w kac jɛ. Cɛ njɛ ni biŋ raar ɣöö biŋ duɔl yio̱w kac jɛ. Cu bä raar kɛ ɣöö dɛn tuaŋ tɛɛ mi go̱o̱rɛ yio̱w kɔn go̱o̱r ba duɔl yio̱w go̱o̱rɛ yio̱w kɛ mi ca lɛ Facebook. No. Cä bä raar kɛ jɛ ba raar kɛ ɣöö bä thuɔɔk bɛ lar. Aŋän jɔw mi ko̱k ko̱k mi bi lar mi thuɔk mi bi wä lɔcdu kɛ bi wä ji̱thdu kɛ bi wä go̱o̱r bi jiɛɛn run. Ca bɛ raar kɛ bi bɛ favor i̱ ji̱ ca wee kɛn ɛ raar mɛ ruac ɛ kui̱dɛ mɛ cä bi favor. Yes, tekɛ mistake ni a human being, but cä bi favor, but ba bɛ lat ni ɣöö ɛŋu kum kɔn raan ɔ. Jɛn ben ram ba bɛ lat ɛŋu näk kɔn dämandan ɔ. That's a jɛn ben raar ɛŋu näk kɔn dämandan lɔr ɛmɔ. Thil mɔ kanɛ ca puɔ̱ny nɛmɔ. Thilɛ mɔ kanɛ ca puɔ̱ny nɛmɔ. Yɛrɛ kɛ Jesus mëë dan thil mɔ ka ca puɔ̱ny nɛmɔ. A wee Jesus ɛ jɛn nɛ nɛ gɔnyɛ na. Ɛ Jesus ɛ bɛɛk ɛ wä nɛ nɛ bɛ na bɛ mac. Ɛ Jesus ɛ bɛɛk ɛ wä bɛ nyin a bɛ cam. Ɛ kɛn juc. Cuɔ gɔny in Jesus, cuɔ gɔny thil mɔ ka ca puɔ̱ny nɛmɔ in Jesus. Ku jiɛn ɛ walɛ kärɔadu. Mi yiŋä bi guiy walɛ mi yɛn ɛ ti 150 ti cia ben ti. Wɛ a nyuɔrɛ kärɔadu mɛrɛ jɛ rar wä nyuur kärɔadu walɛ ka yɛn lar history kä ka dɛ pɛn thin kɛɛliw. Nyuur kärɔadu. Ɛn wur mɛ latdɛ ɛ ca puar jiath. Biɛ go̱r ɛn wä rɛ ŋa kä ŋu puar kɛ jiath kɛ jɛ mɔ. Ti tekɛ raandu mɛ ŋä yi ca puar jiath. The same thing. Mɛrɛ naŋ ŋu puar raandu jiath ɔ. Bi rɔɔdu jiɛ tɛɛk ram mi ci puar jiath. Kä mi guiy rɔɔdu ki ran puar jiath bä, bi rɛ jiɛ tɛɛk ram mi ci puar kɛ moc a kieth lɔrɔ for no reason. Ca bä kɛ ɣöö tɛ ram kua favor jɛ. Ca bä kɛ ɣöö tɛ muɔ ni go̱o̱r ba ŋä moc guɔ̱r. Ca bä kɛ ɣöö ba kɛ tɛɛk ram bi ŋä moc yio̱w. Ca bä kɛ ɣöö ba kɛ tɛɛk ram bi ŋä moc kuän. Ca bä kɛ ɣöö ba kɛ tɛɛk ram bi ŋä moc kɛ, ɛmɛ ci ŋä moc kɛ, dee biaŋ wä moc kɛ thäm ŋuan yɛn biaŋ moc kɛ thäm kɛ ɣöö ya kac lar. Jɛn ben raar, cɛ jɛn ben raar. Kä ca bä raar kɛ wä jiɛ ŋu ba ŋu bä kueth. Ɛ ŋu ram mi jiɛ, ɛ ŋu gɔaa cɛ jɛn ben raar. Ba raar kɔ ba bä lar ji̱ thuɔk kä wun nɛ mi näk ji̱ kä mi bi kɔn nä ma gaat kɔn kä run banɛ wä jiɛ mistake. Ba raar ba bä nyɔn ni ji̱ duɔp kä wun nɛ duɔp kɛnɛ nɛ ciɛ duer. Jɛ la ben raar cɛ bä raar kɔ tɛm ba bä live ni jɛ kä ji̱ kɛ ba bä jiɔn ni ji̱ nɛ wä than a kɛnɛ ɛ cɛ bi live mɔ kɛ tham cɛ ɛn tham la jiɔ lo̱w ni wä ba show ba gä. La jiɔ mɔ kɛ tham mɛ wä ŋän tɛ ni ti kɔ dispute kɛ kɛ wä mɛ la dɛ mɛ liɛŋ kɛ jɛ ji̱ cienda. Ɛ jɛ la jiɔ yɛ mɔ kɛ tham kɔ tham mɛ cia kam ŋä kɔ dispute thɔŋ mi kɛ jɛ. Kua wä ruac thɔŋ mi kɛ jɛ tɛkɛ mi lirɛ. Ɛn thämɛ mɛ la ŋuni mɛ, ɛn thämɛ la ŋuni mɛ, mɛnɛ face duŋ gɔaa la kiɛt la ŋuni, mɛnɛ lap mɛ la ŋuni mɔ. Tɛkɛ mi di̱i̱t mi luäŋ a thɔŋ mi leny ɛ yio̱k ku di̱t kam ŋä. Leny ɛ yio̱k ku di̱t kam ŋä. Kɛ ɣöö bä kun te ruac bä ruac kɛ nuɔɔrä bi jɔwdä bɛ wä rɛy nuɔɔrä dha di̱t ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa kɛ jɛn thämɛ mɛ. Ɛn ɣöö ba liŋ. Yɛn ɛ kual a gar puɔ̱ny ni kun muɔ̱ny ɛ ŋa kɛ tham. Ko yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tham liɛŋ kɛ jɛ. Cɛ na jiɔ dhol na la jiɔ na muɔ̱ny ɛ kɛ tham dhol ni kɛ ya jiɔ dhol pan gak yɛ ɣöö wun ɛ kɛ muɔ̱ny ɛ ŋa kɛ tham. Ko tham lɛtdɛ. So dee jiɔni yɛn ɛnɛ muɔ̱ny ɛ ŋa kɛ tham, finally muɔ̱ny ɛ ŋa kɛ tham ci dee giɛn ɛ kɛ yikɛ thuɔ. Bɛ wä kä business ɛ kɛ ti la̱tɛ. Ni walɛ kɛ run kɛ muɔl mi wa bɛ ra wa ɛ wä jiɔ ɛ canɛ ben kä makamɛ banɛ makam banɛ bɛ la̱t. Banɛ bɛ ben banɛ court banɛ tuɔ. Bi ji̱ ram mi nan tëë mi lowi. Don't hesitate. Ma ta̱a̱ kɛ duer jiön ŋä den tɔ̱a̱ŋ cɛ nyɛn la di la ni makamɛ bat ŋä makamɛ la dee jɛ ŋa̱c jɛ ɛ court. Ni lar mɛ. Lar ni justice kä ɣöö bä ram mɛ bɛ free, bä ram mɛ banɛ jɛ free kɔn wärä banɛ ŋa̱c ɣöö ram mɛ is a innocent man. Mɛ te lɔrä kɛ is a innocent woman. Mɛ te lɔrä mɛ thilɛ mɛ jiɛ mɛ cɛ lär kä naath. Mɛ ŋa̱th kɛ ni jɛ ɛ juic ti kɔn ni kɔn go̱r kɛ mi̱el. Ni ti kɔn go̱r kɛ kuɔr. Ni ti kɔn go̱r kɛ ba cam. Ni ti kɔn go̱r kɛ wä ba na kɔa. Ni ti kɔn cam kɛ rim nath. Ni ti kɔn go̱r kɛ riɛm nuɔrä bɛ te piny kɛ ba kuɔr wä lɛ jiɛ kɛn. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn in ti ŋa̱th kɛ naath ɛ kɛn walɛ mɛ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn in go̱r ba na ŋa̱th ɛ walɛ mɛ. Ɛ raan ci but ni tɛkɛ mi kua favor ɛ jɛ tɛkɛ mi go̱r mɛ ni rɔɔdu. Ba thuɔk la thuɔk bi thuɔk bɛ ji̱ lony free. La thuɔk bi thuɔk bɛ ji̱ lony free ci ni guan a cop. Nin ti duɔth kɛ nɛ yi nin ti duɔth nin ti nɛ kɛ tim ŋuan nin ti kɔn nɛ kɛ tim kɛ nin wä nɛ ithin. Nin ti kɔn ci nɛ kɛ tim rɛy tɛkɛ ti ci nɛ kɛ la rɛy tɛkɛ. Kui̱ ni nin ti kɔn wä nɛ ithin kɛ nin ti kɔn nɛ kɛ tim ŋuan ti nɛ kɛ lat kä ti kɔn kɛ nɛ kɛ la lat. Ciɛ ŋän dɛŋ ŋuan ni ti kɔn ni cä lat kä ti kan lat. I'm proud kɛ ŋuɔt tëëkä ŋuan ni ti kɔn ni cä lat kä ti kɔn ni kan lat. Thilɛ mi bo̱o̱ nyɔk lät ni kui̱ mi gɛr ni ɛ mɛ kɔn la ni wal kual nyɔk ni jɛ repeat. Raan ci mɛn rɔɔdɛ mɛ ɛ kuäär, ɛ kuäär yɛ kɔn jɛ, ɛ kuäär luŋ ma kuäär luɔ̱ŋ, ɛ kuäär ɛ wä nyuuri rɛy nath kä nhɔk ɛ ji̱n a kä nhɔk rɔɔdu, kuäär ɛ ji̱n kä rɔɔdu, kuäär ma ji̱n ciëndu, kuäär ɛ ŋa? Kuäär ma ji̱n kä rɔɔdu. Kuäär ɛ ji̱n kä rɔɔdu. Kuäär jɛ wä ca wä ya i̱ kuany na ya i̱ kuany ya i̱ kath nhial nan ciɛ kuäär kuäär rɔ nan. Kuäär ɛ wä ji̱n kuäär kä rɔ ma ŋääth rɔɔdu. Ŋääth ti latdi, ŋääth ciandu, ci na dɛp, ci na kueth, ci nyin a cam, ci nyin a kual, ɛ ji̱n kuäär. Whether ji̱n ciek, whether ji̱n wur, ji̱n kuäär ciëndu. Ɛn kuäär ciëndu ta cieŋ, ta gɔl, ta gat, ɛn kuäär. Ta mäth, ta dämaar, ta na, ɛn kuäär. Ɛ kuäär ŋa̱t in wa nyɔk go̱r for all my life. Ciɛ na kɛ liw, ɛŋɛn kui̱ rul, ɛŋɛn ruac thi̱n. Mɛ dhɔl jiö ba mɛ lɛl ba lɛl kɛn. Inyɛrɛ jiö ba mɛ lɛl ba lɛl kɛn. Rɛ kuäär wa nyɔk go̱r. Ta dämaar ɛ guɔ̱r, ta guɔ̱r kɛ bäkɛ jiö lɛl mɛ ba lɛl kɛn ciënda. Ɛ kuäär mɛ ni wä nyɔk nyɔk go̱r. Kuäär ɛ bä wä nyɔk go̱r ɛ kuäär ni kɛ kä ɛn ciën wä ŋä dhal ɛ ciën da̱a̱n kuäär ɛn ciën tuaŋ nan wä ŋä dhal ɛ thi̱n ca ɛ luäŋ ɛ ruëc bä kuäär wä go̱r ni kɛ kuäär bä wä jiɛn ni kɛ. Tɛpɛ mɛ yɔ̱r mɛ ka tuaŋ jiön lɛl jiɛn ɛ ba lɛl kɛ duɔ̱p yɛn lat cäŋ ka duɔ̱r ca duɔ̱r go̱r ɛ ŋä tɛm ba cam ni ɛ ŋä ruac ɛ kɛ wä gua̱n di̱t ni ɛ ba lɛl di. Ɛn kuäär ba ŋä wä thiec ni ɛ ba lɛl di bä kɛ jiö lɛl jiɛn ɛ tɛ kuäär mɛ leny kuäär ɔ ɛ kuäär teni wa nyɔk go̱r ɔ. Ɛ ɣän kuäär already. Mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl bɛ riŋ wa nani wa thok ɛ wä go̱rä kä thi̱n banɛ lɛ jiɛ. Kä run kɛnɛ muɔlä mi wa bɛ raar kɛ jɛ ɛn puɔ̱ny nɛ biography duŋ kä ɣöö ɛn duŋ ɛ kɔɔt kä ɣöö kɔn canɛ raan canɛ jɛ kum kä kɔn ɛn kumädɛ ni lɔɔr ɛ ŋap ni raan puɔ̱n ɛ raan jiath for no reason. Canɛ kac kac ɛ ɣöö kɛ ɣöö kɛn thi̱n ganun kɛn thi̱n ti kɔn ca muɔ̱n ni ca kiöth liɛŋɛ kɛ gɔaa ca kiöth jɛn ɛ jɛn däk rɛy nuɔɔrä. Ca kiöth kɛ jɛ liɛŋɛ kɛ accusation ni ca kiöth ni nɛ jɛn ɛ jɛn ɛn in pen a ko̱r ɛ jɛn. Ca kiöth ni nak kɛ na ga nuɔɔrä ɛ jɛn. Ca kiöth ni pen a miɛth rɛy nuɔɔrä ɛ jɛn. Ca kiöth ni pen a kuën ɛ jɛn. Ca kiöth ni pen mändap ɛ jɛn. Ca piöth ni pen ɣöö bi na gɔw ɛ jɛn. Ca piöth ɣöö bi na pen bi rɛy nuɔ̱ɔ̱rä pen car ɛ jɛn. Ca piöth ram inan in pen na duel gɔɔr ɛ jɛn. Ca piöth ram inan in lo̱w wä nɛnɛ ɛ bi na la politician ɛ jɛn. Ca piöth ram inan in pen na yio̱w ɛ jɛn. Ca piöth ram pen na wal ɛ jɛn. Ca accuse a lot of accusation bäkɛ bi kui̱n yɛ one by one. Accusation ti kɔn ca muc ni ca accuse and then from there bɛ judgment nɛ bɛ ku yuɔr piny ɣöö ramɛ ɛ innocent kɛ cɛ innocent. Bɛ ku lar yɛ ramɛ bɛ bi kumɛ ŋän bɛ jiö ramɛ innocent kɛ cɛ innocent according to my view ti lat ŋän bä kɛ nɔŋ yɛ accusation ni diaal bi rɔ ku guiy rɛydiɛn bi rɔ ku moc. Mɛ ji̱n cɛ innocent kä biɛ lar ji̱n mɛ wi̱i̱ lar ramɛ cɛ innocent kui̱ judgment ɛ tëë kädu. Lakin ca bi moc kin te dɛ pa̱ny kɛ ɣöö ji̱n ɛ moc ɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lakin bäkɛ bɛ kuën ji̱ ɛn ti kɔn ramɛ innocent. Ana wä leadership dɛ wala jɛ leadership wala kui̱ leadership yɛ kɛ leadership mɛ yɛ ku jiɛɛn jɛ ku nyuur nyuur ɛ ciaŋ wulɛl. Cɛ rɛ ɣɛ ji̱th mɛ yɛ ku lëë yaŋ wulɛl kɛn juuc mɛ ya ku nak kɛn juuc ca ku nak ji̱th ya ku ŋap ji̱th yaŋ wulɛl kɛn juuc. Cu Roman wiɛ kɛ päl. Cuɔkɛ päl ɛ Roman ɛ kɛ ya ji̱th ya ŋap kɛn. Cu Roman ŋur käpɛ kɛ. Cu Rom ŋur käpɛ kɛ. Cu Rom ŋur yɛn ɛ kɛ. Cu Rom ŋur yɛn ɛ kɛ. Kä cu Rom cuɛ ŋur nä kɛ ɛn ji̱ juuc. Hal cɛ cuɔ̱ŋ ɛn juuc. Cɛ cuɔ̱ŋ ɛn juuc kɛ näk dee wä bɛ kɛ nä nɛy ti. Kärɛ cuɔ̱ŋ. Mëë ca dee ku yieen ɛn dämandan ca dee kueŋ luaa ci ko̱r cuɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ci buɔ̱n ɛn a cuɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ te mäc diaal kam kɔn ɛŋa mi kɔn muc kɛ mäc. Ɛŋa mi kɔn muc no̱ŋ dey. Ɛŋa mi kɔn no̱ŋ kuän. Ɛŋa mi kɔn muc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä kɛ nɛy dee kɔ la bun ŋap ni jɛ. Canɛ wä ŋap. What happened? Bä ruac in this week. Kä be ready for it. Lɔ nhɔw jɛ kɛ lo̱w jɛ. Bä ruac bä kɛ kuɛn. Kä cɛ ɣöö ŋänɛ cɛ wä kɛ ŋu yɛ mar ŋu nhɔk ni ŋu nɔw. Yɛn diaal yɛn gaat nuɔɔri yɛn diaal wä dhɛ ti̱i̱r a wä dhɛ ti̱i̱r ɛ ji̱n gaat nuɔɔri ji̱n gɔaayi. I don't have no favor. Cɛ gua̱a̱n a yɛ cop thilɛ mi di̱i̱t mi kɔɔkä kä na go̱o̱r ni jɛ ba ka̱m ŋä mɛr ni rɔɔdun. Bi mal Kuɔth bɛ ti yɛ kɛɛl.